Haina hai blaino wanama sengsa chini tiprasa bosongrogni sabaibu sabaliya blaino lachima sengsa de sasnai wanama sengsa de sasnai maikana chinaro koktoma kasai phaika seng koktomani bisingtui sawimanka golagati amchai bai khobjak Bhagavan Thakur parani sawimanka o parani Supriya Devromani koktoma tini blaino kotor kasai phaimani seng sawimanka Bhagavan Thakur parani bukhokjak Supriya Devroma mungwai kedekma salromboino kaijagoi borjagoi nukong khalaiwai tongmani bwsai mung seng saimanka Naresh Devroma babaino kaham kwrung khlaibani nukong khalaiwai tongmani phiaba kwcharo hamya sokphaimani mangpli phaibai sokphaijak sawimanka broni kwcharo nukong kaham khalaiwai tei cheraibo 6-7 bosorni malaiwai kaham khlaino nukong khalai tongmani phiaba o kwcharo kubun chela bai bwkha hamjaklaiwai naragoi manliya maikana kubun chela bai Supriya Devroma kharlai thangmani kubun jagao tabok maikana o amchai haikaba o Bhagavan Thakur parani lukorok blaino wanalaijak tei boni jaiti gustirok blaino tabok tension haikaba wanalaijak sawimanka tini Supriya Devroma ba kharui thangnai Jitendra Devroma hanai chung sawimanka o chela baina kubun jagao kharui thangoi kegrok ralai tongmani mangplibo chinaro phaibai sokphaijak maikana Jitendra Devroma no chung sawimanka boni telemora amchai bono hanai lukorok salaiwi tongkha maikana blaino wanama sengsa bwsai no hamjaiya wngkangke bwsa to khoroksa tongjo bwsa no phano maya wngna nangmani phiaba bwsa no yakarui tabok haina hai Jitendra Devroma ba tui kharlaiwi thanglaimani mangpli blaino lukorok wanalaijak chini tipra sarokni toma sraimung nangkhana maikana tini blaino mangpli kotorbo phaiwi sokphaijak chungtaibo sawi mankha Supriya Devroma bai je Jitendra Devroma borok tui kharlaiwi thangmani blaino lukorok tabok lasima sengsa nukhungni borok hamnaibo kok salai tongmani blaino mangpli kotor phaiwi sokphaijak chelani chungtaibo sawi mankha tongmung chamung Jitendra Devroma ni tongmung chamung lukorok salaiwi tongkha o chela tagwai saya mahaikhamangno kubun burino nawo kaijago tongbo kharo mahaikana hanai lukorok salaiwi tongkha belaino tongmung chitra hanai lukorok salai tongmani blaino wanama sengsa chini tipra sarokni thinang bomhai wngwi thangno khorok sabai nukong khalai dete tei khorok sabai sasmai tongwi khalai thangmani mangpli maikana bone guardian rok blaino wanalaijak maikana chini dofani TV kaham hamya chung bebakno phonogoni chai togoi tongo maikana nirok mangpli rok nugoi mankana chini tipra sani kok sawi sabailiya